Tsam no peb rov qab los mus tsev lawm, tsam no tuaj tuaj ib hnub tshav ntuj nrig lawm. Kuv cov muaj puab teb lub tsev tag kuv tas oob thaum ntxuv lawm. Qhov tag kis no peb tsis tuaj mus noj lawm, tais kuv lub tsev nyob qhov twg na? Pab ncaim toj taw tig rau nrag, pab ntshav nyob hoom Looj Ceeb lawm xwb. Pab ncaim toj teb rau cov foob tas. Tsis qab, lam ua lub nyuag npe xwb, tsis qab. Nyob rau sab nrag pab ntshav nyob hoom Looj Ceeb qhov muag rau nrag lawm. Koj yuav ntshav tsis pum kuv lub tsev, tab sis mas koj tsis paub kuv. Tsis muaj qhov ib tag huab nyob qhov twg li lawm. Zoo sab kuv tau txuas lus rau koj. Paj Ncaim Toj mog, Ceeb Foob hais rau Paj Ncaim Toj has tas, Paj Ncaim Toj, yog li tag kis kuv kuj ntsib koj, koj tsis ntsib kuv os, vim has tas lub sij hawm thaum kaj ntug ua rau kuv noj tsis qab pw tsis tsaug, kuv muab koj ncu ua hnub ua hmo zoo nkaus li wb twb muaj kev hlub luj luj lawm. Yog koj tsis xyeej no, thov qha koj lub tsev rau kuv los mas Paj Ncaim Toj. Peb tsis thaij pem dej pem zos na, peb thaij taug kev xwb os. Tub yuav Ceeb Foob, taug kev xwb mas tej lom zem. Nyob li ntawm kuv no ces kuv yeej paub koj lub ntev laj ntev xyoo suav tsis txheeb lawm os. Yog koj xav pum kuv lub tsev no los, tam no yog 4 moos 42 twb yuav los txog 5 moos lawm na. Ua cas Paj Ncaim Toj txawm sim cev tej dav loj loj ya saud. Kuv Ceeb Foob txhais npab tau ko taw mus nrog cov hav fab. Tam no yuav tsaus ntuj lawm, hnub no ntag pom. Thaum Ceeb Foob mus txug rau nrag, hnub no puag tid, ua cas muaj Moob ib co tsev tawm teeb ntsuj zawg, Moob nyob coob ua luaj kiag ntuj. Ua Paj Ncaim Toj, ua cas kuv tsis paub has tas muaj ib co Moob lug nyob rau sab nrag qab ntshav nyob hoom no le? Mej twb nyob ntev lawm los mej nyob thaum twg lug lawm na? Ceeb Foob, peb nyob ntev heev lug le lawm. Kuv nam kuv txiv kuv tsev tuab neeg peb yeej nyob ntev heev lug le lawm. Kuv puj kuv yawm kuv nyab kuv nug kuv viv kuv ncaug peb nyob qhov no peb ib txhis nyob lug ntev. Tab sis mej tsis pum peb xwb vim mej tsis tuaj txug ne. Lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, Ceeb Foob hab Paj Ncaim Toj ob tug txuj kev hlub pib tau zoo zuj zus, pib tau zoo npaum nkaus li lub hnub qub, ci ntsa ab npaum nkaus lub hli ci thoob nplaj teb, muaj zug tam ntua li lub hnub uas ci rua lub nplaj teb pum kev, muaj zug npaum nkaus tug dluab tshav ntuj, zoo li tug neeg tug dluab ntxoov ntxoo. Koj mus qhov twg ces kuv nrug nraim. Txuj kev hlub ob tug muab tham zoo cim ca tuaj rau nruab sab. Koj los has rau kuv tas muaj ib hnub wb yuav nyob ua ke, kuv los has rau koj tas yuav tsis ncaim koj mog. Lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, lub sij hawm dhau mus lawm ntau xyoo, nais phoo Vaj Pov txhaj le muab lub tshav nyob hoom Looj Ceeb hov khu dua tshab. Vim has tas nais phoo xav khu lub tshav nyob hoom kom lwj tshaj qhov qub tus. Lub sij hawm hov, lub nplaj teb zoo nkauj zoo tam ntua li ib lub vaj hnub qub muaj lub mem toj zoo. Moob nyob lug tau ntxhwb ntxhi, muaj noj muaj haus puv npo. Ceeb Foob tuaj txug, Ceeb Foob has rau Paj Ncaim Toj has tas, Paj Ncaim Toj, ua cas tsis pum nam hab txiv hab cov dlaab laug puab tag lawm, puab moog dlaab tsi lawm na? Ceeb Foob, tsis paub has tas ua caag lub teb chaws yuav muaj kub ntxhuv ua luaj. Tam sim no ces muaj ib co vaub kib lub lub, lub cev tawv tawv, tawv cuag pob zeb xwb. Kuv nam peb moog nrug nws sib ntaus sib tua, lub quas ncaj xwb tsis pum tos ntej li. Kuv tsev tuab neeg tua tuag tag lawm, peb no khiav qeeb xwb, ntawd koj mus pem no mus, khiav qeeb xwb, rau tom no khiav qeeb ib leeg xwb. Peb saum qhov dlawg twb sib sib zug tus nws tig tus nws taw, coob coob no tib lub no xwb. Tsis txawj tug es Es nws mas quaj qw quaj qw quaj ntsaj quaj ntsaj. Hmoob ntag, Hmoob tuaj mus tom teb, Hmoob los los tso tsheb haj tsav qeeb qeeb hov. Ua rau peb cov laj mej pej xeem tuag coob heev li os Ceeb Foob. Kuv txiv hais rau kuv has tas ntshe peb yuav tau tsiv teb tsaws chaw, peb yuav nyob tsis taus ntawm nuav lawm. Kuv ntshai tsam ib ntsis wb txuj kev hlub, kuv tau ncaim koj, koj tau ncaim kuv. No peb ncaim tawm hauv Saint Paul los lawm deb lawm na, rau pem tom ntug Saint Paul tseem tsis tau dhau av xeev Minnesota na, tiam sis los rau lub tsis dhau loj lawm na. Zoo nkaus li twb tsis muaj tsov rog nyob rau qhov twg. Tam sim nuav twb muaj teb muaj chaw, suav quas dlawg cov pej xeem Moob txhua leej txhua tug twb nyob tau kaj sab, nyob tau lom zem xuv npau lawm. Ua caag koj tseem has cuag li muaj tsov rog luj npaum li ko, muab koj tsev tuab neeg tua tuag taag lawm peb roob peb hav, yog koj yuav has tau txaus ntshai ua luaj li. Yog li nuav tseem yuav muaj qhov tsov rog twg ua luj tshaj uas kuv tsis paub hab. Paj Ncaim Toj txhaj le txav nkawg lug nyob ntawm Ceeb Foob lub xub ntiag. Paj Ncaim Toj Yog txiv ntxawm, rov qab tsav tsheb rov qab peb los mus tsev lawm no. Peb yog rov qab los lawm puag nram peb lub zos lawm. Tsov rog lub ces koj tsis paub. Ceeb Foob, yog muaj ib hnub twg kuv qha koj has tas kuv yog leej twg, es koj puas tseem hlub kuv Ceeb Foob? Dav dawb hau lawm, cov puas suav dav dawb taub hau lawm. Ceeb Foob has rau Paj Ncaim Toj has tas, tug yog kuv miv Paj Ncaim Toj, ua caag koj lub ntsej muag nim yuav quaj tau txaus hlub ua luaj? Kuv nyav has le hov xwb, es caag yuav txaus tu koj sab ua luaj? Txawm lub teb chaws yuav kub ntxhuv npaum caag los xyoo dlhau taag xyoo tshab tuaj, kuv yuav mus has kuv nam kuv txiv, kuv yuav coj kom tau koj koom ua ib cuab, nrug kuv nyob ua ib, koom ua ib txheej, ua ib ncoo. Es koj tsis txhob quaj mas, tuaj kuv nug koj le los, vim twb tsis muaj leej twg sib nyob rau qhov twg. Nej yus lub no, nej yus los nruab xwb tsis yog lawv nruab los. Paj Ncaim Toj txhaj has rau Ceeb Foob, nws muaj lub no thiab, kuv tsis paub tias muaj lub no ne. Ceeb Foob, lub no yog pes tsawg? Zoo li txhua nab txhua zag ces peb sib ntaus sib tua, ua rau peb. Yog muaj lub no mas zoo mas lub no txhua vib nas this yus tsav ces nws thaij nws los. Nws muaj ib daim dij xwb los. Ces nws caw txhua, koj tsis tsav los nws caw li los. Ceeb Foob rov txog tsev ib ce kaj ntug, Ceeb Foob hais rau Ceeb Foob nam hab txiv tas, nws thaij kiag tau cov duab li, duab no duab yus thaij thiab pom los. Twb tsis pum koj nrug ib tug hluas nkauj li, koj tham tau lub qhov roj na, qhov roj pob kws na lub na. Qhov no yog qhov roj pob kws roj tsheb na. Roj tsheb roj pob kws na ntawm no na. Yog ib tug ntxhais tij lim heev li, hab wb sib hlub heev, kuv yuav kom tau nws lug ua kuv tug quas puj. Ceeb Foob txiv txhaj teb Ceeb Foob has tas, yog li hov Paj Ncaim Toj, koj tham nws nyob pab pawg twg hab nws lub tsev nyob rau qhov twg? Kuv txiv, kuv tug hluas nkauj hu Paj Ncaim Toj. Kuv tsis tau nug nws nam nws txiv lub npe, tab sis mas puab nyob ntawm qab ntsha nyob hoom Looj Ceeb sab nraag. Tshuav ib xuab moos ces peb txog Rochester ces, kuv tug hluas nkauj tu koj tias tshuav ob xuab moos peb txog tsev na. Vim nws ntshai tsam wb tsis sib tau. Nws has tau ib co lug txawv txawv rau kuv, kuv xaav tas ntshe kuv yuav moog yuav nws kom sai li sai tau. Has lug txawv le caag mas me tub? Kuv txiv, kuv tug hluas nkauj Paj Ncaim Toj has rau kuv has tas, puab sib ntaus sib tua muaj tsov rog luj heev, ua rua puab cov laj mej pej xeem laj av teb chaws tuag moog lawm peb roob peb hav. Ntshe puab yuav nyob tsis tau, puab yuav tsiv teb tsaws chaw nuav. Yog kuv tsis yuav nws ces ntshe kuv yuav tsis pum nws lawm. Kuv hais rau kuv nam me, ntshe kev cag los kuv yuav kom tau kuv tus hluas nkauj. Ob, me tub, twb tsis muaj tsov rog nyob rau qhov twg, ua cas koj tus hluas nkauj yuav hais tau yam ntxawv ua luaj? Tsuas yog nais phoo Vaj Pov puab nrau av, puab tshom av, coj tsheb kaus av tuaj hu kom tshav nyob hauv lub tshaaj qhov qub xwb. Es cas koj tus hluas nkauj yuav hais npaum li ko? Koj tus hluas nkauj hov, koj mus tham tau ntau xyoo no lawm tab sis txug cab 30, Hmoob noj 30 thaum twg yeej tsis pum koj nrug nws ua ke kag li. Ib ntsis zoo li koj txiv has, koj tsis txim txaj, koj mus tham tau hluas nkauj dlaab lawm ne yuav ua li cas? Koj txiv, koj ca le muab saw nqeeb lug khi koj tug me tub lub ncej dlaab. Wb ca le ua neeb quas kom tau xwb, rau qhov ntsag ntshav nyob hoom Looj Ceeb ces twb tsis muaj Moob nyob rau ntsag, twb tsis muaj tuab neeg na. Yog toj ntxas hab, yog tej pob av pob zeb pob caa luj li luj, yog dlaab ntxaug tej tsev nyob xwb. Kuv ua nam kuv yeej tsis kheev kag li. Ceeb Foob txiv dlim kag ob peb tshuam nplooj ntsuab xab coj lug tshais ntawm qhov rooj, muab qab lauj kaub coj lug cim rua Ceeb Foob hauv plaj, muab saw nqeeb coj lug hab rua Ceeb Foob ncauj, txwv tsis pub Ceeb Foob mus cuag Paaj Ncaim Toj lawm. Hnub dhau hnub hmo dhau hmo, Paaj Ncaim Toj nam hab txiv puab npaaj tau ntsaa tau khoom taag, puab yuav tsis nyob lawm vim tas lub teb chaws kub ntxhuv. Nais phoo rau av tuaj rho ces Paaj Ncaim Toj puab tua tsis yeej. Puab txawm yuav ua khawv koob mus tus npaum caag los tus tau tej hlau tej log lus fais xwb, tsis ua mob ua ntsaj rua ib leej twg. Dlaab txawm heev luaj twg los yeej tus tsis yeej tej hlau, ua tsis yeej tej fais fab, ces puab nyob tsis tau vim puab tej paaj tej tsev tej laj av tej chaw maaj tej tsheb kaus av muab rho hu taag li lawm. Paaj Ncaim Toj puab yuav moog, Paaj Ncaim Toj txhaj has rua Paaj Ncaim Toj nam has tas, kuv nam, kuv tug hluas nraug twb tsis tuaj saib kuv, kuv yuav ua caag moog kuv nam? Yog kuv txiv neb kaam ces ntshe kuv yuav moog peg Ceeb Foob tsev, cas kuv moog xauj Ceeb Foob ib hmos kuv nam. Miv Paaj Ncaim Toj, peb yuav nyob tsis tau. Koj tsis pum has tas koj neej koj nug puab tuag lawm puas tsawg leej? Vim has tas tuab neeg sab phem heev li os. Peb yuav tau tsiv, peb yuav tsiv moog nyob deb deb, peb yuav tsiv moog. Tej zag tub Ceeb Foob tsis hlub koj tag nws txhaj le tsis tuaj ntsib koj lawm. Koj tsis txhob moog. Ua le caag los Paaj Ncaim Toj lub sab tso tsis tau Ceeb Foob tseg. Paaj Ncaim Toj txhaj le tso Paaj Ncaim Toj. Peb los txog lub thaj tsam ntawm no yog ib phab thib ntawm cov Hmoob nyob Xeev Phos los tau ua zaub muag na. Cov tsev dub vog tom tej teb no yog Hmoob tej tsev teb xwb na. Tsev rau khoom ua liaj ua teb xwb na. Cov tom no los pheej yog ib yam na, cov dub vog tom tej no ces yog Hmoob tej tsev rau khoom ua liaj ua teb xwb na. Tuaj xauj tej liaj tej teb no ua zaub muag xwb. Hnub dhau hnub, hmo dhau hmo, Paj Ncaim Toj tog tog tsis pum Ceeb Foob tuaj. Paj Ncaim Toj nam hab txiv puab sawv kev moog lawm zuj zus tag tag. Paj Ncaim Toj nam txhaj has rua Paj Ncaim Toj has tas, miv Paj Ncaim Toj, koj tsis txhob tog Ceeb Foob lawm os mog. pub koj ces Ceeb Foob twb tuaj cuag koj lawm os. Kuv tus me ntxhais Paj Ncaim Toj ua ib sab. Kuv nam, txawm has tas Ceeb Foob tsis hlub kuv lawm los cov cej fais fab no lawv ua tshiab na. Cov cej fais fab loj loj no na lawv ua tshiab. Twb muab rau nws tag los kuv nam. Qhov no yog lawv qhov chaw ua fais fab tshiab na. Kuv ntseeg tau has tas Ceeb Foob yuav tuaj ntsib kuv ib hnub xwb xwb. Cov teb no lawv twb muab ntais tag, zoo li lawv cog taum xij sub, cov no lawv twb muab luaj tas, lawv twb muab ntov tas ces lawv twb muab laij tas lawm cov teb no na. Ces koj nrog kuv txiv mej mus nyob lub zog tshab. Cov nram qab ke no mas tseem yog pob kws tsis tau ntais na, tsis tau daj ces lawv tsis tau ntais. Es kuv mam li lawv kuv txiv mej qab tus yuav tau, vim kuv ntseeg tau has tas Ceeb Foob yeej hlub kuv kuv nam. Ceeb Foob yeej tsis muaj hnub tso kuv tseg li os kuv nam. Me ntxhais, tuaj ne, me ntxhais, yog li hov koj nyob tso nrog kuv, me ntxhais tau leej xwb, tsaus ntuj tsaus teb nti, tuaj neeg lub sij hawm phem phem, nws tsis txhob tawm tawm moo yos tsam tuab neeg lam ua phem rau nws. Yog hnub twg nws xav tau kev pab hu txug nam, nam li tuaj pab nws na. Hmo hov Paj Ncaim Toj nam hais txiv pov moog lawm ntag. Paj Ncaim Toj nws ncu Ceeb Foob. Txhua txhua hmo ces Paj Ncaim Toj nws sawv tuaj nyob ntawm ntug kev saib seb puas pum Ceeb Foob tuaj. Tog hab tog los yeej tsis pum Ceeb Foob tuaj li. Paj Ncaim Toj tog tog lub ntuj yuav kaj tag tag, lub ntuj yuav sib faib sab. Paj Ncaim, kuv tsis paub ua neeg tag nrho li os Paj Ncaim Toj. Cas koj yuav nyob deb kuv ua luaj, txav ze ze kuv. Kuv puag koj ib sab rau kuv lub xub ntiag, kuv tus Paj Ncaim Toj. Ceeb Foob Paj Ncaim Toj ob tug thiaj nim sib kawg quaj. Koj nyob koj dleb dleb, kuv nyob kuv dleb dleb es nim sib kawg quaj. Ces Paj Ncaim Toj txhaj rau Ceeb Foob has tas, tus yog kuv me Ceeb Foob, yog koj hlub kuv li koj has ko, koj puas yuav ntshe tuag? Yog koj hlub kuv npaum li koj has, koj puas zoo siab? Nim no koj twb paub has tas kuv tsis yog tuab neeg, kuv yog ib tsa neeg rau ib tsa dlaab. Es koj puas tsis hlub kuv lawm? Tus yog kuv me Paj Ncaim Toj, txawm koj yuav yog neeg hab koj yuav yog dlaab los kuv yeej zoo siab rau koj mog. Koj puas paub has tas txhua txhua lub caij nyoog, taag lub caij ntuj sib faib sab, ces kuv lub sab quaj dlhawv dhi nrug rau tug ntsuj plig tuaj ntsib koj, los kuv nim tsis paub has tas kuv yuav tuaj nrhav koj le caag. Mob mob kuv lub sab ncu ncu cuag le lub tswb, mob lug lug rau kuv lub nruab sab. Kuv noj tsis tau mov, kuv haus tsis tau dlej, kuv tsis tau xav has tas kuv yuav ntshai koj. Yog koj kam ces Cas tus uncle tsis rau khau li? Koj niam koj lawv puas hnov mas? Puag saud ntev ntau puag saud. Saum no thiaj li. Hello, nej puas nyob tsev os no? Tuaj los. Khiav, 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 khiav tuaj, khiav los, khiav los, khiav los. Koj yuav mus ncaj lawm tsev li ntawd los? Ua cas? Ha? Muab hab ntxiv pom npej rau koj niam na. Ho npaim koj na, peb mus tsev los? No. Koj twb mus nrog me ab nyob ne. Koj nrog me ab nyob ces peb mus los. Peb me ab nyob saud ntsia saud tuaj los. Cas tsis coj me ab tuaj na. Saib me ab tam sim luag saud los. Mus saum me ab vais. Vais. Mus saum me ab. Pais, pais, nws los lawm. Me ab los lawm. Nyob zoo niam. Me ab los lawm. Haib no. Haib no mas. Tij laug ne. Tij laug ne. Tij laug ne, cas kuv tus me ntxhais lub plhu li daj los quav tas li mas. Haib. Ua yus, nej mas ua kuv tus ntxhais qia neeg los. Ua yus, tij laug ne. Baby, no yog txiv ntxawg li. Koj pug nyob hauv koj lawm. Puas caiv li? Tais tais, tais tais tus ntxhais mas haib tas tas li os. Los los quav. Nyob qhov muag twb